ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ang napauluhan. Respeto, kan panagtalag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awan ka di ti trabahom ita sami. Awan pa'y nanang. Apay ka di. Nasaya at ba't nga rod no kasta. Ada pang ibaunakken ka. Sa dino. Mga lakatis upot. Ta isupot mo dagiti anatang. Inayon mo tlaangan dagiti prutas iti lamisaan. Apay ama isupot nanang. Isupot mo ta itulod mo iti ayan ni apong mo. Adu unay da ita. Sigurado adi nakabaalan nga ibuson da kita. Magawam kit din. Kapilitan ang ibuson na do kayat na pa iti agbyag iti napaot. Anya? Ibagam nga agsida iti natang kan mangan iti prutas. Ibagam amasapol amangan kadag iti nasusustansya amakan no kayat na pa'y nga umatidug ti biyag na. Natangkan prutas para kada kayo apong. Kat no, saan pa yan naibos dya intad mo iti Lunes? Isumat nga rod ti bili ni nanang. Idi sumpay nga rod dita. Masapol ka no amangan kayo ti nasusustansya ataraon. Tapno umatidug pa'y ti biyagyo. Kat isumat ti araramidag, apok. Kayat ko pa iti agbyag. Tapno makitak dagiti apok iti tumeng. Wengayam, kumusta kayon ka ni Joan? Ni apong mat. Na, apay ka day. Nabayagan ang nag-break kami ka ni Joan. Ni nanang tumat ngamin. Pinagsasawan na. Naupay lakat nga rod. Ano kasta? Saan kayo na nagsinublian? Saan na pong? Takalpasan nga imbreknak. Nagsapul mo iti sa bale. Diyak mo't mababalaw. Tanodad duma, dananang kantatang ti ayan ti parikot. No kasta? Single ka nga kinggayta. Kinapudno na, adda nobyak apong. Sikrito lang. Amoy mo't ti ugali ti pamilyak. Ayam amumot nga ron kanyak ano asino na ita. Awan kayo mo't gaya man ka ni Joan. Kontrolin niyo tingiwat yo apong. Amangan da sa bali amakangag. Idanon da pa'y kadananang kantatang. Hello, Aya. Matuloy ka di ti plano ta inton malam sami. Ay, sa pay ag-overtime kami kano ita. Nukas ta nga rod, ikantan tapay laang. Inton bigat ti agsapang ay. Awan trabahom inton bigat. Day off ko inton bigat. Inton bigat laangan ti agsapa. Sigurado ka nga okay lang kan ka? Wan, maawatak mat no busy ka. Sana bale, taado pa'y mat ti aldaw. Agyaman ako na, ita maawatan nak aya. Agpakada ak nga runan, tani, mangrugi man ang ti trabaho mi. Agan anad ka akanayon dita. Bye. Apay akasta ti kawas mo, Sami. Sapay mayat ta sapatos mo. Ha? Kwa, tatang. Sa dino ti papanamaya. Di talang, tatang. Sa dino adita. Wennaw, at damanen ka date mo. Sana mabali na maamo ni tatang ti may papangkin aya. Amangan no aramidon dakan kwa na ti kasi tinaramid dakan Joan. Aw, apay adi ka sumungbat, ha? Adda ka di ka date mo. Awan, tatang. Iti ayan ni Eldon agayem ko ti papanag. Kasangay na ita. Ay, di nakman ululbudan. Kasangay ni Eldon mo't nga ibagbagam dita. Amaw, kamayo ti kasangay ti gayem mo. Diya ka mo no, ni Eldon ti ag-birthday. Basta imbaga na ngamin kat adda ka no ag-birthday. As ikitatang, agrobata kon. Sigurado nga urayan ako ni Eldon iti paradaan. Pasensya ka na, Aya. Simple lang nga restaurant na ito yung nangigakin ka. Si kakit di mat sami. Okay lang kanya. Nairwamak iti kastoy. Takaskan ka. Sa anak mo't anay anak abak nang. Agyaman na maawatan ti sitwasyon ko. Ayun gayam. Kaano ngayam ang muna kadagiti dadakkel mo.
Manuabulan ng ti relasyon ta. Ngamjak pa'y ida na am mo. Sa ala kon nga gilimat ken ka. Sa bali ngamin ti ugali da tatang kan nanang ko. Kasano asabali? No daduma, napili da. Ti kayat da, isudat ag desisyon para kanyak. Anya? Dahil tatipod no. Mabuti nga. Tama nga no yam amo ka kadakwada kat ano man ang ti sauda. Diyak kahit amadismaya ka kanyak, gapoy ti pamilya, aya. Asino ti kadwam sa may apo? Ni aya, apong. Tinobiyak. Naimbag nga aldaw yung apong. Ay na! Napintas mat gayam tinobya ti apo ko. Siyempre mata. Kaskara kayo. Nalaingak mat nga agpili, apong. Ala, agtugaw kayo pa'y tamang irwarak iti kapay. Siya ko na, apong. Ay siya kontak no amok. Agtugaw kayo kiti. Tama kiam-amo kayo ti agbalintong apo kayo. Tapno maam-amo yun ni aya. Saan ka di akayat yung amaam-amo tinobyak? Taga kabangibang abarangay ni aya, apong. Basang! Si kagayam tinobya ti apo ko. Wen apong. Kahit, anya nga iti trabaho dagiti dadakkel mo. Manalon dala ang apong. Ay, kastagayam. Pobre ti pamilya adi makalak. Ibaga kon ti pudno tapno amuyo. Saan mo't kit di nga isyo? No pobre ti pamilya naggapwam. Uray no pobre no nagagat. Kanamo na ti agdiskarte. Sigurado asaan nga agbisin ti pamilya. Agyaman iti kastang imbagayo apong. Di kay madanagan. Nagagatak matkit di. Ay kat, kasta ti mayat. Agkapi tayo, pay. Ada ka mo ti ijay kaldero. Mangala ka, apok. Kaiso ti ikapi tayaw. Wala pong, nakitak na jay. Mga lakin ton madamdama. Nasingpot matgayam ni apong mo. Wan mata. No kasano ti kinasingpat ni apong ko. Kastamat ti kinestrikto na giti dadakkal ko. Apay, agraman love life mo? Pakibiyangan da? Wan nga rol. Kas jedamat. Jak amo, no niya klase ti babae ti kayat da ama asawak. Tunggal adanobya, kontraan da. Day tatirigat na. No istrikto dagiti dadakkel mo. Jak mat nga rod amo no apayakas ti kinaistrikto da. Uri na singpet a babae, di dalat ta kayat. Kayat na siguro nga agbaakak. Si kakit di mat. Ada siguro mat standard da ah? Ngam sana mabalin nga isudat ang desisyon. Kan may saan mat nga isudat ti makidan na? Sa bagay. Adamat kit di puntong. Talaga siguro nga adda dagiti parents akas tatigalad na. Di sa amin nga'y puldo. Saan pa'y mata nagawid? Na, kat no rabiin. Diyan mo awan pa'y mat dito'y balay. Day off na ita, saan ka de? Isumat ti kunana. Lukas tanga raw, sa di naman tinagturungan day tatao. Ada ako, nanang, tatang. Ni manong mo nga'y Mia, anak ko. Ne, apay asapulan yun ni manong kanya. Di na imbagakan kaya no sa dino ti papanan na. Tsaka mo, awan mo't dinakdakamat na. Saan ang nagpakada-kada kayo, aya? Saan nga raw? Sa di no nga tamanan, ay tinaknapanan day tao. Amangan kit di mat no nakiinom. Kat may gatang na itiara kami na sweldo na. Ay, day tangarod kat lakay. Madanaganak, ang mga noawanon ti mabati apang abasto tayaw. Sa dino tinagapwam si Kasamay. Ne, nakaring kayo pa'y matgayam nanang.
Kunak no nakaturog kayo. Ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinaggapwam kunak. Eh, itayang tigayam ko. Abangan no inlibre man ang dagiti gagayem mau. Saan mo't nang? Siguradom lang. Dagiti masapsapul tayo kuma dito ibalay ti maysa nga i-priority. At damat intad ko akwarta kada kayo hindi napalabas sa lawas. Manumot laangan nga, jinted mau. Agtipid tayo kumananang. Naringat tagsapol iti kwarta. Ay, no kayat mau. Di si kanti mapan makitsinda. Tapno ambon ti presyo, dagiti magatgatang itaapanawan. Anya? Dayjay gayam tinobya ang paharisami. Ha? Nakitak ti balasang akadwa medikal man. Manwa taon yon? Awan pa yung makatawan, pare. Ay wanam tinobya ang pare. Di mo ipalubos ang mapasamak mo't kankwana. Tikas itinapasamak ka ni Joan idi. Isungarot adyak pa inyam amo karagiti dadakkel ko. Tama nga no insultuan damat. Ay, narigat ti maadan iti pamilya nga istrikto launay. Naku namon. Isu damat lang ti mga aramid iti rason tapno mayadayo tirik na ti tao kadakwada. Barang makaamiris dan tumot lang, ha? Sapay la kumaa, pare. Andaman madmadlaw ko kundi sa amin, lakay. Anya ti madmadlaw maulo siya bakit? Nakapurpur malaunay. Kun tunggal day off na matan asaan ang matatao dito ibalay. Sa dino nga taya ti papapanan na. Ay, wanaan niya. Ay, mga no, damat ang purpurmaan na dita. Kastamot laang ti atap ko lakay. Kat daita ti kayat ko aduktalan ta. Kasano nga inupod no nga dagaya man purpurmaan na. Ay kat kilatisan ta na saya at Saan ang mabalin a pobre ti maasawa di anak ta? Iti kas diya kinagwapo na. Kun maysa, no pobre ti maasawa na. Awan adanton ka inagaw tayo iti sweldo na. Kat no mapasamak dayta, amangan no sanin amang tadnisami iti kwarta kadata. Naibagamon lakay. Masapul nga raw nga agimbistigata. Iti kasta, maamuanta no anya ti pudno, bakay? Mia, asino tinobya ni Manong Mau? Nobya? Wan, asinaw ti babae aporpormaan na ita. Ay, jakam mo nanang. Awan ti amok dita. Tulungan na kami man nga road kanitatang Mau. Anya ti aramidak nanang. Amuan tayo no asino tinobya ni Manong Mau. Mariknakat. At da ilimlimod day dya tao. Naimbag nga aldaw yaw, nanang. Ay, kastabot kan kalo siya, anak ko. Ay, agtugaw ka Ay, agyamanak, nanang. Anya ti umay mo ibaga. Kastoy nga min, nanang. Madlaw may adakkel tinagbaliwan ni Same nga apo ko yo. Kahit, Amangan ko nakno amuyo no asino tinobya na ita. Wano pagdatdatunan na. ha? Nobya ni Same, kunam. Wan, nanang. Kaya't may amaamwa no asino tinobya na ita. Adda nobya na aya. Isungarod ti agparparik na kada kami, nanang. No adda nobya na. Awan ti makitak aparikot dita. Nagruna kat adamutan iti husto nga edad ti apo ko. Amukon nanang. Anya ti ammo, Bia. Amukon ti sungbat ti saludsod yo. Ti maipapan itinobya ni Manong Mau. Uwin nanang. Amukon no asino tinobya na. Kunakon kat. Asino ngay? Ni Aya at taga-kabangibang a barangay. Ha? Sino nga aya dayta? Nobya ka no, jay putot mo, puldaw. Anya? Nakitak ida amang mangan iti may sa restaurant. Sweet da iti tunggal maisa. Iso nga amoklatan nga da relasyon da. Nasaya at tanagawid kan sami. Apay ka din, nanang. Itay-pay nga ururayin da ka. Anda ka di parikot, tatang, nanang. Sika, ti ayan ti parikot. Ni, di kayo maawatan.
Asinaw, jay babae akadwa man ng restaurant, ha? Pudno ka di ti atap, may? Nubyam day, jay. Agasam, tain limod mo kada kami ti maipapan iti day jay nga aya. Ibaga nga ta ni Sami iti pamilyana, ti pudno a relasyon da ken ni Aya. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Respeto ken panagtala. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inlimod ni Sami kadagiti dadakkel na ti maipapan iti relasyon da ken ni Aya. Aging gaan nakadlaw dagiti dadakkel na. Rason, tapno agimbestiga dagitoy. Iti maysang aldaw, nakita ida ni Mia amang mangan iti restaurant. Dagos nga rod nga indanon ni Mia tinakita na kadagiti dadakkel da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauwan. Respeto ken panagtala. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasaya at nagawid kan Sami. Apay ka dinanang. Itay pa, nga urayin da ka. Anda ka di parikot, nanang, tatang. Sika, ti ayan ti parikot. Di kayo maawatan. Sino jay babae akadwa man ng restaurant, ha? Pudno ka di ti atap, may? Nubyam ka di day, jay. Agasam, tain limod mo kada kami, ti maipapan iti day jay nga aya. Ha? Kwa, Ibagam ti pudno kada kami kanitatang mo. Ay, di kagulol mo, tatalaga adakes ka kada kami iti amam. Ha? no ibagak tipod no, sigurado nga agunget kayo. Asino nga rod ti maragsakan iti kastangar aramidam? Naglaing ka nga agilimad. Talaga nga awan manaknakam da di aputot mo, Puldo. Naimbag pa ni Mia, tamo na ti agpili. Anya nga ruden, ti aramidan ta ita. Kasarita ta dayjay nga aya. Saan amabalin? Abasta no asino laditan ti maasawa ni Samay nga anak ta? Agam di tamat nga rod, amo no ayan ti balay da. Ay katamun ta saan amabalin ti kasta kanyak? Siga nga ruden ti makamaw, bakit? Day, apay asyaklaan ngay. Pag tinulungan ta Ala, huwinain. Tumulong ak no da maitulong ka. Kasta Nasko na makasarita tayo itinalapat na dyan nga aya. Diyak kayat nga iso ti mang dadaol iti biyag ti anak ta. Anya kayo ti plano yo kanina ng tatang? Di ko na ni nanang mo. Kasarita mi ka no, tinubya ni manong mo. Ibagayo nga daywan na ni Manong? Iso ti plano, may. Ay natatang, manalon dagiti dadakkel dayjay nga aya. Anya? Apay, di yo ammo? Ay, saan? Di kay madanagan. At daak akatulungan yo. Uray siyak, jakmat kayat dayjay nga aya. Jay kumamat bak nang at ipilian ni Manong. Huwag nga raw. Iti kas di akin nga gwapo na. Ano ti gusto ken kwa na? Kan nakaturpos pa iti panagadal na. Ada na talga da trabaho na. Wan nga rod, tatang. Mayat kuma. Ati maasawa ni Manong Mau, ket ada mabalin na iti biyag Tapno no agpamilya, ket saan to ngagsubli iti rigat. Kas kanimi ko anobyo, tatang. Uwan kas kinimi ko anubyaw manakaw. Di kay madanagan, tatang. Tulungan kayo no may papan iti day tabanang. Kasaritak tumat dayjay nga aya, numara na Payakas tatilangam nga imay Samay. Kasanumat kami na pong. Apay, anya manan tinaramid dagiti dadakkel mo.
Namuandan ti may papaniti relasyon mi kani aya, apong. Kat, Kasi iti sigod, di namanan kayat ni aya. Jak manamo ka lagi ti dadakkel ko. unayan ti kasta nga ugali da. Agpili-pili da. Kat saan kayo matabak nang? Agpapada tayo lang matamamirmiraot. Masair tiriknak, apong. Kanayon lang nga nakasta. Tunggal maamuan da nga danobyak. Agbalinda akong trabida. Ay, kasari taktuman ni nanang mo. Uwan man apong. Tulungan da. Ta talaga masair tiriknak iti kas nga aramidon na kanyak. Kanayon akas jay. Mabuteng da siguro. Ano mga asawa ka? Katawanan ti mangted iti kwarta kadakwada. Iso wakas jay da. Adda ka din sa amin dito'y, nanang. Itay payapim manaw. Naglokon da dya tao. Apay, anya nga minti araramidan nyo, ijay anak yo. Awan dengdenggan na sao. No asinaw ti ayaten na, no asinaw ti pakirelasyonan na, di yo kumangaminan pakibiyangan Ay, day tatisaan ang mabalin, nanang. Di mi ipalubos ang makirelasyon iti uray asino laditan. Pinagadal mi di apo ko yo, nanang. Panagkunayo ka day, kat nasaya at ti epekto ti kastang aramidan nyo iti anak yo. Ti kayat mi kuma, kastay nobyo ni Mia ti pakirelasyonan na. Ni Miko, tapno saan nga agriga at ti agbalin to a pamilya na. Saan na mabalina na kayo ti agpilay? No asino ti rombang nga ayatan ti anak yo. Tila ang pagsayaatan na ti pampanunutan may, nanang. Pagsayaatan ni sa amin nga anak yo. Wanaw, pagsayaatan niyaw nga agasawa. Di mo imbagbaga nga umay kagayam dito'y boarding house ko. Jak pa'y kayat ti agawid iji balay pare. Isa nalagip ko ti imay dito eh. Iti ani aga po. Naamuan tananang kantatang ti may papaniti relasyon mi kani aya. Anya? Kasano anaamuan da ti maipapan iti day taabanag? Jak mo pare. Itapay lang kat madanagan ako. Ay, uri asino mata. Madanagan no kastalaang dagiti dadakkel da. Agtalawaksan. Saan ako nga agawid iji balay? Anya? Pare, saan ka di amaala day ta itinasaya at asaritaan? No ibagam nga ta ti marikriknam. Barang maawatan da iti dadakkel mo. Imposible ang mapasamak pa iti kasta pare. Amok ti ugali da tatang kananang. Kasano nga rodan ngay? Jak nga rod amot ti aramidag. Mariribukan akon. Ti kayat ko ita. Umadayo ak kadakwada. Podno ti ibaga ni Mia lakay. Nga niya ba kahit? Aman nalon dagiti dadakkel dayjay nga aya. Ayawanan No iso ti maasawa ni Samay, at dantaon kay nagaw tayo iti kwartana. Kanamangan no agrigat taon ti pamilyada. Day tangarod kat. Nakasaritam ka di dayjay nga aya. Saan pa'y? Jakmut ngamin maranranaan. Kasano nga rod nga ibagam ken kuana nga daywan na ti anak ta. Di tay mingak. Awan mo't ngamin ije balay day dinapanak. Busy siguro iti trabaho na. Wen, laundry shop ka na ti pagtrab-trabahuan na. Anya, no kasta, sana nakaturpos iti panagadal na dayjay nga aya. Saan, lakay? High school kanulaang tinalpas na. Ay, anyan. Day tangarod ka. College graduate yanak ta. Iso a college graduate kumamot nga adda na talgad at trabaho na, ti maasawa na, tapno mayat mo't Naimbag, tanaranaan ka. Ha? Dinak-am-am mo? Siya, ti ina ni Sami, anobyom. Adda ka di masapon yo kanyak, nana. Adaywam, ti anak ko. Anya? Tapno ibagakan ka.
Saan kayo nga agbagay ken ni Sami? Ngam ay ayatan mi titunggal may sana na. Saan mi a pinagadal ni Sami? Tapno kasken kalaeng ti maasawa na. Di kay madanagan, nana. Nagagatak mat. Amok tag diskarte. Saan kaming to nga agbisin? Ay saan? Di mo ipilit ti kayat mo. Ngamen, uray anya pa ti aramidem. Saan ka apasok iti standard may? Anya? Sapay lakuma, tada ito yun ti umuna ken maudi a panagsarita ta. Diyak kayaten a makita pa'y ta panagrupropam. Anya ti kunam, aya. Nagado tinagsasakit abalikas ti inam kanya. Talagang aglablabos ni nanang. Uray man nalon laang dagiti dadakkel ko. Uray sa anak at urpos iti panagadal ko. Nagagatakmat ngagtrabaho. Awan basol mo. Talaga lang amin nadakas ti ugali ti inak. Maawatak itan. No apay adinak inyam ammo kadakwada iti. Sapay la kumaa, tadi ka madisdismaya, aya. Diyak amo sami. Ngam na sakit tinakam ko. Gapo iti kasya pa nagsasauti inam kanya. Maawatan ka. Di ka padanagan. Kasaritak ni nanang, apama na makaawid ah. Apay mo takas di tinaramid yun, nanang. Na, apay akas ta ti panagsasaom kanyak Sami. Irespeto yung kumamat ti babae nga ay ayatek ah. Na, tadayjay ti kayat mo ama asawa. Kat, anya itan nun ni aya ti maasawak. Saan akas kan kwa na ti maikari para ken ka? Asino kayo ang mangibagay ti kastakanyak, nanang? Diyos kayo aya. Na, nagbastos ka nga inanak. May sa kayo mo't tatang. Anya, di na kang pagsawan iti kasta. Tanusan agapu kada kami. Awan ka ita ayan mo. Anya, Nusan kami ang nagsakripiso. Agbiag ka nga ta. Awan ka dito'y lubong no saan agapo kada kami. Day tati tandaanam Sami. kagura kayo no i-break na kinobya kita. Sipod pa idikat kasta kayon. Tunggal adda agbalin ang nobyak. Aramidon nyo ti amin tapno mapagsinata kami. Mauma ako, nanang, tatang. Apay ngamin manong. Apay ani aya pay laeng. Agulimag ka. Naawan na sayat nga bagam. Nagado a babae dita. May bagam ti kasta ah. Gaputa awan ka relasyon mo at dinadahil dananang kan tatang. Wen tanalaingak ngagpili. No anyang amin ti kayat dananang kentatang, isu ti aramidem. Di kan agpatangken. Amin nga ayatak kat saan da akayat. Anya nga ro ti aramidak. No agpili ka ngamin, kat jay baknang Gwapo ka ken professional ka. Biro kam kumamat jay ka level mo. Urebak nang no saan ko nga ay ayatan. Useless ah. Desperada ka matanya. Siya ka diti kasarsaritan. Asino pa'y kumati sa bali? Datalaang mati tao dito eh. Tapno ibagakan ka sa anak a desperada. Desperada ka. Ngamin, ipilit mo ti bagim iti kabsat ko. Ipilit mo ti bagim iti pamilyami. Saan na pud na dayta? Agraraman takit di Urayan niya pa'y tararamidam. Saan asika ti standard na nanang kentatang? Ay ayatan mi titunggal may sakin ni Sami. Ay, awan bibiyang ko dita. Ti kayat ko kat adaywam ti kabsat ko. Anya? Ulitak manan Adaywam ti kabsat ko. Di kagbalin a desperada ken agraraman. Naranaak ni Aya itay nanang. Kat, Pinagsasawakit din anya nga itimbaganaken ka. Nagturid nga ron asumungbat day dya babae. Na, kinabil mo kuman tapno makita na ti berberuken na. Agin tuturan, ngam kasla makasangit matitay. Aya, Wen nanang, desperada nga binday dya babae kat. imbagam ka day, nga adaywan na ni Sami. Wen nanang, tamakita no ipilit na pailaang tibagina. Nagturod unay ni Mia lakay. Kasanuan na to ride. Apay mat kayong bagam ti kasta. Wala, na pinagsasawan na kano day a babae, idinaranaan na.
Nya, kaanaw. Itay laeng lakay. Ganabon na. Ipilit na nga mintibagi na iti pamilya tayaw. Ay, mga nuinton madamdama katagi pulong tumanan kinisamay. Ha! Padasan na laeng Tasyak man ti makalaban na no kasta ti aramiden na. Ket, kumusta mo ti relasyon nyo ka ni Aya? Agparikutak nga rod, pare Eldon. Madanagan ak. Aging ka di ita, kat madititrato ti pamilyam kan kuana? Wan, pare. Masyanak unay tinopyak. May mayat samot no madayo kayo pailaan. Papanan mi kuma. Kat dito'y matipagtrab-trabahwak. Agakar kay ti pag naedam. No kayat mo, di abangam ti bakan ti asilid di ta second floor. Kasaritam tumot ang tinobyam. No kayat na, di agnad kayon dita, tapno mabantayam tlaang. Wanan niya. Lumasinak. Tapno saan da kon apakibiyangan dananang kentatang. Agraman kabsat ko. May samat na ichay. Wen, yadayom langan ni Aya iti pamilyam. Narigat mat, no mapasamak kan kuana, tikas iti napasamak kan ni Joan nga ex mo. Kas taunay ti panangibaba ti pamilyam kan kuana idi. Anyat ko nam anapatag nga ibagam, Aya. Anda kumamat na napatag nga ibagam. Sige, sikat ti umuna sami. Anya tinapatag nga ibagam. Sikan ti umuna. Diya ka mo no husto ti kastoy apangadang ko, sami. Ha? Anyat ti kayat maasawan. Anya ti pangadang ti balasang. At dapay nga tanamnama ti relasyon da kan ni Sami. Papagayam, di uliwayan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Respeto kan panagtalag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ti pamilya ni Sami ti relasyon da kani Aya. Kat kayat da alapdan ti relasyon dagiti dua. Iti panaglabas ti aldaw, ado apan ang insulto tinangag ni Aya manipon iti pamilya ni Sami. Rason, tapno masaktan tirik na ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ana pauluan. Respeto kan panagtalag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anyat ko nam anapatag nga ibagam, Aya. Anda kumamat napatag nga ibagak. Sige, sikan ti umuna sami. Anya tinapatag nga ibagam. Sikan ti umuna. Diya ka mo no husto ti kastoy apangadang ko, sami. Anya ti kayat maasawan. Panag ko na. Nasaysaya at no agwin na swas talangan. Pangasim, di maaramidin ti kasta kanyak. Ay ayatin ka unay. Amok data. Ngamjak maanusan ti trato ti pamilyam kanya. Diyak kayat ti ugali da. Ado ti pananginsulto da kanya. Among data. Isungarod a planok ti agabang. Mangkita kiti pagyananta a boarding house. Tapno mabantayan ka. Kan tapno saan da ko napakibyangan dagiti dadakkel ko. Pasensya kan sami. Pangasim, di mo aramidon ti kastoy kanyak. Tiyak lakit ti kabaalan. Ay atan ka sami. Awan basol mo kanya. Ngam kayat ko tinatal na abyan.
Jak kayat akanayon agulwan nak ti pamilyam. Aya, No data tinaituding para iti tunggal maysa. Patsak nga agsabat tumanan ti dalanta. Pasensya kan sami. Agan anad ka kuma akanayon. agsata pare Eldon. Sigurado ka? Wen, nabayag sa anak-anak karaman iti arak. Amok anadagsan ti parikot mo ita. Ngam saan nga arak ti solusyon, pare? Si kakit di. Agtugaw kakit di tagsata. Ay, kas nakunak itayen. Saan nga arak ti solusyon ti parikot mo? Kaya't kumati ag-enjoy pare. Oh, anya ti kayat mo nga inuman. Sa anak nga agsyat, pare. Si kalangan. Dahil tati saan na mabalin. Igatangan kay ti arak mo. O sige. Ang may sa abote lang tigatangan, pare. Saan ang mabalin nga agbartak ta adwa? Ta sino nga iti mangyawid kadata no bilang laan? Agawitan, pare. Nabartagkan. Siyak? Nabartak? Saan pa pare? Ay na, nakaadukan, pare. Umaitan tumanan inton maminsan. Agawit na rodan pare? Ay katun agawid ta iti boarding house ko. Ije ka paila nga maturog. Saan? Agawit na kiti baleta singirak. Unay kan, pare. Di mo ammo tilawlawatam. Singirak na kiti awanan bayan pare. Agawid ta din, pare. Agawid ta ije boarding house ko. Agawit na kiti balay ko nagtumat. Agawid kan tulangan ije balayo inton bigat. Amang ano aggulo ka pa ikid dijay. Amok tararamitak pare. Si kakit di man. Anya ngay, naragsak kayon. Nabartag ka sami. Di mo amuti bagbagam. Awan, imbreak na ko ni Aya. Anya? Kat da kayo ti makagapon no apay na pasamak na ita. Ne, di ka pabaso lakas ta. Apay, ilibak kayo. Di kayo man nagindatalos. Ay, anya man ti bagbagam iti inam, ha? Adda good news ko para ka na kayo ranang. Sigurado ang maragsakan kayo iti bagak. Anya dayta? Imbreak na ko ni Aya. Naragsak kayon. Umisam kayo natin, nagbaligi kayo. Ay, tabosis mo man, nakababain ka dagiti karuba. Ang damat kayang bain niyo. Hindi talaga nga, wan respetum kada kami, ha? Lakay. Sige, danugan da kagingat kay kaya tiyo. Di kayo matanagan, nasaan na ka lumaban. Pinagsasawam kanumat dananang kantatang idirabi eh. Kaya, anya kumaita. Awan kit ditibain mo anang aramid iti kasjay ah. Naumak mo ito, iti kanayo na kastoy. No nauma ka, di pumanaw ka. Anya kumaita. Si kalangarudan ti isaksakit dananang kantatang. Kastapay lang ti bagamat. Nalipatam samat, nga dakarbengak iti dati abalay. Kwartak ti daduma na igatang iti materyales. Ngam, di ka matanagan, talaga pumanawak. Bastos ka kit di nga inanak. Awan respetom ka dagiti dadakkel ta. Anyat ko nam, ulitaman. Anay ko! Di nakpagsawan iti kasta, taawan amom. Batanak! Awanan kay tibain! Maminsan pa nga damang nagkukin ka. Saan na itong pati maramanam? Nagsangsangit kan samay, apo. Awan kamin kan Aya, apo. Anya ka diti diyo nagkinawatan. Awan, apo. Ti manan pamilyak ti makagapo. Kasi ti sigod. Ay, nalabasan ti kasta nga raramidan da. Nagsasaura. Kasta suda lang ti andam muna. Inayayom ko man ni Aya. Mga nagbaliw pa'y ti kapanunutan na. Kasanuay nung saanan, apo. Nasaysaya at no ipadas mo lata.
Agsinublian kayo man kan saan. Tinapatag impadas mo. Anyat mo tayaw. Amangan numaurnos pa iti relasyon nyo adwa. Anya ter aramidam dito'y balay sami. Talaga ka di ademon kayat ti makisinublian kanyak. Saanan? Natalnan ti biyag ko. Awan ka ti mariknam apa nagayat para kanyak. Sipod nagbreak ta. Sinardengan na kun ti pamilya. Awanin ti pananginsulto anang agkukadakwada. Kasanwaak nga ruda nita. Kas imbagakan kay din. No data tinaituding iti tunggal maysa. Agsabat tumanan ti dalan ta. Ngam no saan? Masapol nga aklonan ta. Awan mo't nagbasulakan ka ah. Husto ka. Awan basol mo kanyak. Ngam siyak ti ayan ti parikot. Nalakaak ama upay. Isa apasan siya kan sami. Sapay lang kuma tamaawatan na. Pare Eldon, mabalin ka din nga agnaudak pa lang dito ayan mo. Ay katuna pare, mabalin mat. Abangak ko matibakan ti akwarto. Ngam awan mat kaduak nga agnaud ichay. Dito'y kalangan ayan ko. At least, adda ak akasarsarita, no kasapulam ti kasarsarita. Agyaman ak nga ruda pare. Kat, anya nga iti plano mita. Saan ako nga agawi di palay. Ambang ano diya makapagtepel, kat anya pa ti maaramid ko iti pamilyak. Kat ti trabaho mo ngay. Agtrabaho aklata ah. Ngam agnauda ko dito ayan mo. Makigudwa aklangan ti abang. Okay, sige. Nukas tati ko nam. Okay lang kanyak. Agyaman ak pare. Kat, dagiti uniform mo ngay. Di mo samat inala. Aday di balay. Rana ito ti mapan. No awan tao ichay. Tenak alaan. Sa nabali, tadamat tulbag ko. Kunak no adda ni Sami dito'y nanang. Ay, apay. Sa di numanan tinapanan ti anak yo. Diyak nga rudam mo. Saan mo tan anagawid iti balay? Nagawid iti nagbreak daken ni Aya. Ngam idirimwar manan. Saan mo tan nagsublay? Ay, amangan no adda sa balay anapanan na. Una yun da dya tao. Basta pumampanaw latan. Di na mo't amuti agpakada. Tapno amumimot ko matipapapanan na. Ay, basol lumutlaan. Awan nga minen ti respeto na da dya asami kada kami ka. Uraya sino mo ta? Talaga mapukaw ti respeto kan panagtalag. No kasta ti ipakpakita yung nga ugalay. Imbes asuportaran nyo ti relasyon da ka ni Aya. Saan? Tada kayo pa'y tinang perday. Di nagdugot amo ti agpilay. Basol mi pa'y ita. Kasanowa din mo ti agpilay. Katkas makitak mat. Maikare ni Aya anobya na. Ay, di yung amin amukat, nanang. Ay, makaamo kayaw, Lucia. Di yung amo ti mabagbagaan. Iso ano agrebelde ti anak yaw. Awan daddo maapabasulan yaw. No di da kayo mutlaang. Makapasar da dya asami. Adda ka din ni Sami, ijay balay ni nanang. Awan, gamamok. Nagistorya day jay. Iso akas jay ti panagsasao ni nanang itay. Aniya. Agam, mayat lata ti riknak lakay. Nagbaligi ti plano tayo. Pudno tako nang bakit. Nagbaligi tayo manain. Sana balay ngagsakit tinakam ni Sami ita. Maagasan tumutlaang na ita. Pudno da ita. Kasla idi nag-break da kini Joan ah. Ginura na tayo ni Sami. Datayaw ti pinabasol na. Ang amidi nagbayag, nagawid mo't lang dito'y balay. Sa bagay. Pare,
Itay pa nga agre-ring ta cellphone mo. Bayam di ta pare. Apay adi mong sungbatan. Asino ay ati umawawag? Ninanang, Anya? sa anak kami na nagawid iti mano alawas. May kawad na siguro. Tawan mangyawat ka na kwada iti warta. Talaga adi mo kaya ti makisarita kadakwada? Kalpasan, tinaramid da. Napukaw to pa yung tirespeto kadakwada. Talaga anao nagtisugat nga impaidakan ka pare. Nauna ka talaga, pare. Amom da ita. Ta amin ang nagbalin ang nobyak. Di da kayat. Isuda tinang dadali ti amin. Di ka mababalaw pare. Tano siyak ti adda iti posisyon mo. Talaga ngagtalawak mat. Nang runapay. No isu akanayon ti araramiden da. Talaga ang mapukaw ti respeto kan panagtalag. Groceries kan bagas para kada kayo apong. Ay, agyaman naklaunay, apo. Kumusta kayo dito eh? Pasensya kayo no italanga sinarungkaran kayo. Ano nga min ti pakakumikumak? Okay lang. Maawatan ka, apo. Agyaman na kapong. Mangipapudo taklabi iti kape. Tagkape taman kit de. Wan man apong. Saan ka mo't siguro ngagdardaras? Saan matkat di? Kan may sa adamot motor ko. Awan. Ay, Kat. Kumusta kayo umot iti ayan tigayam mo? Nasaya at nata apong. Maya ti jay. Natal na ti biyag ko. Sige, ipapudot yun ti kape apong. Agsarsarita tayo, bayat ti panagkape tayo. Amo ko na sa dino ti pagnanaadan ni Manong Sami, tatang. Sa dinaw, Iti ayan tigayim na, tatang. asino agayem na? Asino kumapay ngay? Dayjay nga Eldon, ah. Aniya. Kasaritam ni Nanang, nuan niya ti ibagana, tamapantayo kitaan ijay. Ay katuan na. Sana mabalin ti kastangar aramidan ti kabsat mau. Isungarod amapan nyo kitaan, tatang. Ibagayo nga min taagawid dito'y balay. Gapulang iti dayja babae. Kastamat tan ti aramidan na. Awan nga raud. Apay, ni aya laeng aya ti babae dito'y lubaw. Ado pa'y mat dita. Anya lakit di mat ni Manong mau. Pare, amangan kibdimot no adda bakante iti pagtrabtrabahwam. Apay, ti sigo na pagtabtrabaho mo ngay pare. Plano nga ron ti agikat. Adda ka di bakante a pagtrabahuan iti ayan mo? Ada bakante? Ngam, jak mo no kayat mo ti trabaho ijay. Kaano nga adda ti busyo? Ada inton Lunes. Umay ka ata makisarita kakin ko na. Unman pare, tabarang magustuak ti trabaho ijay. Ay, pare, datatang kananang mamutagi jay sumungad. Anya ter aramiden da dito. Ay, ang mga nuumay da kasukunan. Iti anya aga po. Amuda na sakit tinagam ko kadakwada. Agpakita da pailaan. Ito'y lagayam ti ayan mau. Wen nga rod, mano alawas asaan ka nagawawid iti balay. Naimbag kumamot no nagpakada ka, tapno ang mumimot ti ayan mo. Di mo pa'y sungbatan ti awag me. Anya ter aramiden nyo dito. Imay kami tasukunin da ka. Agawid tayon. Iti anya agapaw, adi ka agawid. Nangimbaga kada kayo. Akayat ko ti agawit. Kalpasanti naramid yo. Aramiden nga tani sami, ti kayat dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauwan. Respeto ken panagtalag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinakam ni Sami kadag iti dadakkel na. Gapu iti napasamak iti relasyon da kaniaya. Iti sabali a bangir, naragsak dagiti dadakkel na. Gapu ta nagbaligi da iti plano da, apag sinaan dagiti dua. Gapu tasaanan amaanusan ni Sami ti mapaspasamak. Timanaw nga rod da ito'y iti pagtangan da. Kat nagnaed iti ayan ti gayem na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Respeto ken panagtalab. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dito'y lagayam ti ayan maw. Wan nga rod, mano alawas asaan ka nagawawi di balay. Naimbag kumamot ano nagpakada ka, tapno amumimot no ayan mo. Di mo pa'y sungbatan ti awag me. Anya pa lang dar aramidan nyo ditoy. Imay kami tasukunin da ka. Agawid tayawn. Iti anya agapo di ka agawid? Sino tinangibaga kada kayo akayat ko ti agawid? Kalpasan tin naramid yo. Awanan ti adupay asao. Agawid tayo kit den. Diyak kayat ti agawid. Dito yan ti balay ko. Di mo ipilit ti kayat mo. Ala, irwar mo dagiti arwatayom ta agawid tayawn. Saan akon nga ubing? Kabaala akong tagdesisyon para ti bukod ko abagi. Na, gapula ang itiday di babae. Kastan ti aramid mo? Da kayo ti ayan ti parikot. Nukas diya kanayon ti ipakpakita yung kadag tinobyak. Awan madismayada. Anya ti kayat yo. Agbaakak. No di na kaya ti agaway. Di saan lang. Anya ko maita. Adan to pagnakmanday ta tao. At sinaw ti bambanugan na. Naku nampay. Paimportante launay. Saan lang mat nga iso ti anak takait. Dapay mat ni Mia. Agbabawin to day jay asame. Uray pupuutan na. Kunamita tadda pa'y kwartana. Naturay da sumungsungbat ita tadda kwartana. Ay ngamin to nawanain, mapilitan tumatla nga agawid ije balay. Para makita no anyat pagpatinggaan ti kinalaing na. Mala, agawid takit din bakit? No anyaman ti mapasamak iti biyag na. Awan to ti pabasulan na. Ta desisyon na mo ti pimbanaw ije balay. Iso ti nagdesisyon nga agnaed ijay pagiganan na ita. Saan tamot nga imbao? Ni Manong ngay nanang, awan mat ita silid na. Kunakman no sinukon nyo iti ayan tigayim na. Talaga nga awan iti silid na tadi naman kaya ti agawid iti balay. Anya? Ijay kanumot ti balay na. No kasta. Saan gaya man nga agawid dito'y balay? Saanan? Iso kitaam no adakwartam dita. Si kapay lang ti makaam mo agumatang iti bagas. Di mawat kayo lata kuma iti kwartakin kwa na ta responsibilidad na dayta. Bayamon, saan laang mat nga iso ti anak may? Wana, Nangato nga rod ti pride ni Manong mo. Gapulaang iti dayja babae. Kasjay mo ti aramid na kada kami kanitatang mo. nagsinublian da ka di iti dayjay nga aya? Ay, jak ambo, sa anak nga interesado no may papan iti day tabanag. Ngamsapay la kumaa, ta saan? Saan akas ka ni aya ti maibagay ka ni Manong mo? Ay, agyaman naklaunay. Ta sinarungkaran nakmanan sa may apo. Kailiw kay ngaminan na po. Ada ginatang ko alitsyon manok. Day, gimatang kapailaan. Kat ano matinitib amanok ko. Sa bali la tilitsyon manok na kayo di man. Ay, wan matkit di Ay, wan gayam. Talaga ka di adi mo kaya ti agawid ija balayo. Diyak kayat apo. Mapukpukawan ti respeto kan panagtalit ko karang iti dadakkel ko. Takas niya ngamin ti ugali da. Di mo ka di kaya ti agnaed dito yung balay. As-asidag ti boarding house mi kan ni Eldon iti pagtrabaho ka po. Di kay madanagan. Takanayon ti panagpasyar ko dito. Ala,
No kasta ti desisyon mo. Suportaran ka, apok. Say-sayaten ti trabaho. Agurnong ka para iti bagay. Tada kamutan iti husto nga edad. Patsak akabaalamon ti agdesisyon iti bukod mo bagay. Happy birthday, pari Sami. Nagyamanak pare Eldon. Ay na, nagbiit ti pa naglabas ti aldawan niya. 3 taon mo gaya man dito'y boarding house. Ket 3 taon mo na single ka. Sipod im-break na ka ni Aya. Ket di ka nagdaton iti sabali. Wen nga rod pare. Ket anyang iti kayat mapulutan ta. Ha? Ilibre ka, takasangay mo ket nga rod ita. Siya kon pare, ang damat kwarta. Ha? Ay, siya kung ti agatang pare. Arak, kan noan nga ti kayat mo apulutan. Bumawi agmat kan ka. Tanod na duma, sika ti agas-gastos iti sidata dito'y boarding house. Kan, siyempre, an-ano-sam ti ugali. Si kakit di man. Sipo di high school ta, agkad kadwatan. Ha? Komportable akken ka. Oh, ato isang aribo. Ha? Sikat ni makaamo. Ni, sobra da ito'y pare. Okay lang data. Nayunam latan ti pulutan. Agsap taman kiti. Anya ti pizza italakay. Tsaka mo aguray ka man takita ag ti kalendaryaw. Akin simot gayam ita. Apay ka day? Kasangay ni Sami italakay. Ay, wanan niya. Nay, apay anapukaw iti panunot ko na ita. Kasangay na nga agpaiso. Saan tayo mo't akumpleto? Kasano ko mamakumplito tayaw, ket natangken mo ti ulo di anak mo. Ay, Apay ngagsenay ka ngay. kasla makonsensya aklakay. Anya ko mati pakakonsensyaam. Panagkunak naglablabos ta. Iso nga awanan ti respeto kan panagtalak ti anak ta. Tangamen, naunag ti sugat nga impaay ta kan kuana. Saan laang anam na minsan nga inaramid ta ti kasjay. At damit puntom, angam na palabas mo tenday jay. Saan mo't amabalin nga isublay ti napalabas? Ay na, nagadaw amakan sa may. Anda nalipatan niyo, apong. Ha? Anya nga itinalipatak. Panunutan niyo ano anya? Anya dayjay aya. Ni apong met, kasangay ko idikalman. Ay, wanan niya. Nalipatan niyo adagusay. Ay, nahay. Happy birthday sa may apok. Pasensya kan. Managlilipat matantoy apong mau. Gagangay ti bakit. Sapay la kumata maawatan nak. Wala apong. Ket agyaman ang iti kablaaw yung kanyak. Italangan niyag ko nagtamakan, naging inom kami iti gayem ko idikalman. Nabartekak, isa sa anak ko nga imay. Okay lang Tinapatagkat na lagip mo ti imay. Awan gayam. Kumusta mo ti relasyon niyo kadag iti dadakal mo? Kasi iti sigod, saan kami lahat nang agsasarita, apong. Aging gayta, awan pa'y nangagkwasori ka na kwada. Ang santay ko man napagsaritaan ti may papaniti dahi ti abana, apong. At masaktanak tunggal malagip ko. Talaga laang anaw nagtisugat nga impaalay daken ka. Mawatan ka. Kahit sapay la kuma. Tadumteng to ti kanito.
ama urnos ti parikot iti nagbabaetan yo asang kapamilya. Unakilakid din asino tinapintas ang masabat ko. Si kamad gayam day taaya. Kumusta kan? Kasi ti apo, nasaya at aklatamat. Sika ngay. Nasaya at matlaeng. Ket, kumusta mo tantil love life mo? Kinapudno na, agkalay sa kamin itinobyok inton umay abulan. No kasta. At damot gaya man nobyom. Wan, pagyamanak launay, tanasaya at ti pamilya ni Jordan kanya. Congratulations kada kayo ah. Umay kayon to ije balay ti venue. Ha? Makitan to. Amangan ngamin no ada trabaho iti aldaw ti kalay sayo. Okay. No pa'y kasta, ikan kalata iti invitation card. Anya ti amok ngay, no agbaliw ti panunot mo, kat makaumay kan to. Pare, makitkitam day toy. Anya man na ita pare. Kitam ano anya. Invitation card mat. Wen. Makikalay samat gaya man ni Aya. Anya. Wen. Ni Aya nga ex mo. Makikalay sa itinobyo na. No kasta. Ay na pare. Talaga laang siguro. Asaan anda kayo tinaituding ititunggal maysa. Iso akas ta tinapasamak. Huwag gayan pare. Adda ka di danom tayo. Adda pare. Agdigusak mampay. No umay ti kasinsin ko. Pakiitid mo da ito sobre. Asino akasinsin mo? Di mo pa'y nakitkita dayjay. Basta, no addag tuktok abalasang, iso dayjayan. Kasinsin, Eldon. Kasinsin. Sumreka adin ko. Agyaman naglaunay. Ni Eldon ngay. Agdigdigos. Tibilin na kat itid ko dahiti asumbrikan ka. Angam nasaysaya at sano urayam. Amangan o dapay sa baling ibaganakin ka. Oh, sige. Agtugaw ka pa ya. Agyaman nagmanan. Agkapi tayo pa. Iso na lang ta instant coffee ti kapimi. Awan barako. Amangan ko nak no barako ti nakairwamam. No anya ti adda, isulatan sa anak mat ana arte. Adaman kayat ko amaamuan pare Eldon. Anya day ta pare. Doris tinagan ti kasinsin mo. Gusto akali? Wan? Apay ni Doris. Single ka di pay? Wan. Single day jay. Jakman na mo no apay. San matapangit iti panagkunak. Mabali na maamuan ti Facebook account na? An-anwam ti Facebook account na pare? Makiamam mo aklang. Aguray ka pare. Kursunadam ti kasinsin ko niya. Medyo. Kunak tupay kat. Di ka madanagan. Nasaya at ataw ni Doris, pare. Napintas pa'y. Oh. Mabit lang Ipakita kan ka ti Facebook account na. Sa baling amin anagan ti naramat na kat. Isumot lagaya madyak mabirukan. Ay, parigatam tumot ngamin ti bagim. Adak matapagsaludsudam. Kasinsin, adda ka din nagchat kan ka. Wan, adda. Ti lalaki akadom iti boarding house mo. Okay, nagdaton kan ka. Ay, tsaka mo. Apay, di mo mo. Narigat ti agbalin nga asyumeraan niya. Ay, nakasinsin. Ag gusto kan katigayam ko. Siya akong timang ibagbaga. Anya? Dahi tatipod no. Nasingpat ni pari sami. Single day jay. Aya? Wen, pudno ti ibagbaga kasinsin. Nabayagan na single day jay. At damot dagiti babaeng agpapapansin kan ko na.
Jakman amo. Saan pa'y siguro ang nakasagana ang makirelasyon manan? Kumusta kan, Doris? Kaawahit ko lang. Nag-overtime kami iti pagkabtrabahoag. Ay, makabannog ti trabaho. Aginanakan ton Wan, masapak ang maturog ita. Un gayam. Matuloy ka di ti plano ta nga agdate inton bigat. Wan, ngam, iti malumto Wen, okay lang kanyak. Ada trabaho kinton bigat. Malimot lang nga mawaya anak. Okay. Dahita lang ti bagak. Sika, amang ano dapat ibagam? Awan makit di. O sige, kayat kon ti agina na. Okay nga ron, agpakada akon. Mangan ka pa, sakbaya maturog ka. Uy, naragsak ka ita, pare Sami. Agdate kami iti kasinsin mo inton bigat pare. Ha? May kamanumutan day ta date yo. Masansan ti irurwaryo Kaano lang idinagamam mo kayo? Upatabulan samot ten pare. Sa bagay. Kasta talaga ni Ayat. Mayat mo't lang ti kasta. Tani, manumutan ti taon mo pare. Iti kasta nga edad mo, adda kumamatan putot mo pare. Agkatawanan talangan niya. Nagsasaw ka, kasla daputot mo. Ha? Ay na pare, nobya to pa'y, awan. Dahil taputot lakit din. Ay, urayak ti kalay sayo iti kasinsin ko. Tabarang addan tumot maamamok jay. Kasinsin. Panag ko na mga ta, kat mabalin ko na asong bata ni Sami. Ay ayatam ka di tigayem ko? Wen, naragsakak, no kasta nga agsarsarita kami. Sikat ti agdesisyon kasinsin. Ang sakbay nga agdesisyon ka. Sigurado manaturad ka. Naturad? Una, tama nga no insultun da ka ti pamilya ni Sami. Ay, ti ugali ti pamilya na ti daduma makagapo no apay a single. Anya nga min tinapasamak. Ay, adu pa nang insulto ti inaramid ti pamilya na kadagiti ex na. Daytakid din ti makagapo no apay aman dismaya. No kasta. Di ka agbutang kasinsin. No ay ayatam ni Sami agayem ko. Ilaban mo. Mangantan Doris. Ada ko makayat ko amaamuan, Sami. Anya dayta? Pudno ka di tinaibagati kasinsin ko. Anya timbaganakin ka? Ti maipapani ti pamilyam. No kasta, amom gaya man. Wen, amokon. Amok ti maipapani ti ugali da. Sa apay lang kumata saan ka ama dismaya? Saan akmat akas iti pamilyak? Sa baliak. Kabalak apanagnikan ka reta. Engam, narigat sama ti kasta, Sami. Kasanong tulahangan ito agayan ayat ta. Anyan to ti mapasama. Aklunan nga ta ni Doris, ti ayat nga idatdaton ni Sami, kalpasan anaamuan na ti maipapan iti pamilya ti Baro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Respeto, kan panagtalag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kan iti direksyon, Bergie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saanan ang nagawid ni Sami ijay balayda. Talo at taon pa yan tinapalabas, kat ad-addan anaya dayo tirik nana iti pamilyana.
Iti may sangal daw, napan ni Doris iti ayan ni Eldon akasinsin na, tapno alaan na dagiti papeles. Kat dita ang nagkita da ken ni Sammy. Inalangarod ni Sammy ti Facebook account ti Balasang. Kat dita anang rugi ti kinasingad da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Respeto ken panagtalag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mangantan, Doris. Ada ko makayat ko amamuan, Sammy. Anya dayta? Podno ka diti na ibaga, ti kasinsin ko. Anya timbaganakin ka? Ti may papani ti pamilya. No kasta, amom gaya man. Wen, amokon. Amok ti may papani ti ugali da. Sa pala kumata, saan ka madismaya? Sa anak mo takas iti pamilya. Sa baliak. Kabailak apanak ni kankan ka dayta. Ay nam narigat sama ti kasta Sammy. Kasanan tulaangan inton akmunin ka. Awan pagdanaga. Nakasagana ak amang ilaban kan ka. Sa pala ko ma, takas takamot kanyak. Mariknak nga agayatakan ka. Jak ilibak dayta. Kaya't kadi asawa na ita, nga aklunan akwan. Wen, awan mat siguro dakas na. No aklunen ka. Sabay ko ma, tawan to ti tumaod a problema. Samay, as hinaw tabalasang nga kadwam. Ni Doris apong, nobyak. Nay, ay, adamot gaya man nobyam. Kalpasan ti talo atawan. Adan nobyam. Ay, nice meeting you, iha. Ay, talaga analaing nga agpilik ti apo kok Nice meeting you too, Apong. Ay, agtugaw kayo pa'y Agyaman kami apong. Adda barakaw akapeg. Agkapi tayo Huwag man apong. Irwaryo ti barako yo. Manungal daw mo tanadyak na karaman iti barako. Ay, sika nga'y iha. Agkap-kapi ka kadi iti barako? Wanda. Wan Apong. Barako ti kapi may ichibalay. Panawan kayo pa'y nga rodwan. Mangirwarak laeng iti tasa. Ay, sapay lakom Tailaban mo ti ayan ayat yo kani sa amay. Apo. Ha? Ado, tinagdalanan na. Kahit sapay lakom saanan maulit dagi jay. Ay, amumot siguro ti ugali dagiti dadakkel na. Wen Apong. Naibaga na kanyak. So ajak mababalaw ti apok ita. Nga adayo tirik na nakadagiti dadakkel na. Takas jay mo't nga minti ugali da. Wan nga ron, Apong. No daduma. Di damot amot ti makorektar. So asaan na kayat ni Sami ti agawid ijay balay da. Kasla agrebrebel di motan. Ay, naunag ti sugat nga impaay ti pamilya na ken kuana. Sapay la kumata nagbalbaliw damutan, Apong. Dahita ti jakam mo. Hanggang sapay la tamaka amiris damutan. Aywanam ti apo, kwan. Nasayat ataw ni Samay. Kat jak kayat nga agsangit manan ti apo ko. Di kay madanagan, Apong. Aginggat ka ba alak? Ilaban ko ti ayan-ayat mi kan ni Sammy. Amoyo ka dinanang. Ti anyami ya anak ko. Nakita ka naggapo ni Manong Sammy ti ayan ni Apong. Ha? Kaano? Itaylaang nanang. Adda babae akadwana. Aya, panagkunak kat nobya na dayjay. Inyam amuna siguro ka ni Apong. Day, apay ngay akasta.
Anyat kayat yu asawan nanang. Apay ani apong yula ang tinangi paamamwan na itinubya na. Ni apong ti kasarita yung ananang. Jak mo ti sungbat dayta sa ludsud yo. Mapanak pa'y man iti ayan ni nanang lakay. Apay amapan kay Jay. Napan kanumot ni Sami ijay itay. Ada kadwa na babae. Babae? Wen, nobya na siguro Amangan no inyam amuna ni apong na. No kasta, at dagaya man nobya na. Siguro Diyak pa'y sigurado no, nobya na tinakita ni Mia kadwa na. Inlimod naman no kasta. Talaga nasakit pa'y latinakam na kadatalakay. Aging gaita? Ay, di taman pa'y pagsaritaan day ta. Tane, agrubwata ko. Anya nga oras nga gawid ka? Depende. Ag-message sakto laangan kan ka ano kasano. Pudno ka di dyan nadamag ko nanang. Imay kanumot da sami dito'y balayaw. Ay, wen, imay day di kalman. Anyang iti naramid da dito'y. Inyamam mo na tinobya na kanyak. Lukas talaga nga adan nubya na. Wen, Dorays tinagan na. Da kayo laang mo, tinangi paamamwan na. Awen tadilikado mo't nuyam-am muna kada kayo. Ha? Di kan agin didiam mo, si Kalusya. Amaw no anya tinaramid yaw kadagiti nagbalin biya na iday. Kaya't milaang aprotektaran ti anak mi, nanang. Protektaran? Itikas jay awagas? Ay, awan ti makitak amaday kadagiti nagbalin biya na iday. Napintas ken naanos mo dagiti inyam ammo na kanyak. Iso ajak amaw. Nua payakas ti pananginsultuyo kada kuwada. Nanang. Ay kitaan nyo Saan kumamano na kayo ti agbalin alapad iti relasyon da ni Dorays? Saan kumaada kayo ti mangdadaal iti biyag ti mismo nga anak yaw? Anya nga itimbaga ni nanang bakag? Adda nobya ni Sami lakay. Inyam amo na kanukan ni nanang. Anya? Di namat ko na nga am mo na kadatayaw? May salaang ti kayat asawan dayta. Aging gaita, nasakit pa'y latinakam ni Sami. Urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Datalat ta tinaganak na. Apay akas day mattayin ter aramiden na. Gaputa nagbidot talakay. Saan laang anaminsan nagbidot ta. Ay, una yun aya. Anya nga tano ba pantay ti ayan na? Ay aywon ta ti anak ta. Sami, anak ko. Anya manan ti gagara yo nanang. Pangasyo, tadidak manan ikan iti pagparikotak. Sa anak nga imay dito'y tapno makiapa anak ko. Imbaya, ta nadamag ko nga adagayam nubyam nga inyam amom kani apong mo. Anya kumakada kayo, no da inyam amok ni apong. Kaya't mimot ama-am-am mo no asino day taabalasang. Am-amon nyo manan. Intun kwan, irimedyo nyo manan ti panagsinami. Saanan anak ko? Saanan ang mapasamak day ta? Namay na doon adaras nga naramid yu ti kasta. Aging gaita, tiyak maawatan, no apay ang masapol nga aramidin nyo ti kasjay. Pasensya ka kuman anak ko. Nagbidot kami iti amaham. No awanan ni bagayo, mabalin yun ti pumanaw. Di kay manaktak iti trabaho. Nasabat ko ni Auntie Lucia di tadalan itay pare. Dito'y ka di tinaggapon. Bueno pare, Anya nga iti imay na imbaga. di may papanitinopyak. Apay ni Doris. Kaya't da ka no amam-am mo. Matlagayam. Kasanon, no ulitin damanan ti naramid da idi. Ay na pare, ang mga no nakaamiris damaten. Nabayag a panahon, adi mo ida pinagan ano. Madanagan aklat ta pare. Lakay kan bakat dan pare. Nakarik na damat siguron. Saan da ka kadi akinasarita dagiti dadakal ni Sami?
kasinsin Doris. Saan mat kasinsin? Apay ka di. Napan ni nanang na boarding house itay. Diyak amo no niya tinagsarsaritaan da. Kunaklagid di no ininsulto da kamatan. Saan ko pa'y idaan na kasarita? Ay, sapay la ko ma, tanagbaliw da matan. Tawon matan tinapalabas. Anya timbaga ni sami kan kaaya. Itikas di ato no ti boses na. Mariknak nga addalat ta sakit tinakam na kadagiti dadakkel na. Ay, dahil taji kunada, narigat ang maagasan ti sugat. Nang rona no pamilyam ti makagapo. Naimbag ko tasaan agrabe ti epekto ti inaramid da kankwana. Naimbag, tadi na dinangran ti bagina. Napigsalat ta ti pakinakam na. Nga uray kas jay ti pamilya na. Anya timbaga ni nanang mo kan ka itinagsarita kayo. Kaya't da ka kano amam-am mo. Kat, yam amo na kadakwada Delikado. Awan dakas na no ipadas mo. Mayat mat ka di ti pan nakisarita na kanya kita. Ngam, adalat adanag ko. Ama ka no nagbalbaliw dan. Ay ingay ta, nadagsan pa lang ti barukong ko. Adala siguro kasapulan da. Isaan na saya at daman ng kanyak. Kaya't ko aprotektaran ti relasyon ta, Doris. Wen, dadakkel ko da. Ngam, saan mat ngaminan anasaya at tikas jengar aramiden da. Maawatan ka, Sami. Ngam no para kanyak, mayat no makisarita ka kadakwada. Anyat ang mungay, ang mga nodaytan ti makaikat iti dagsan ti barukong amarikrik nam. Ditan pagsaritaan ti may papaniti dayta. Tiket di plano ta pa nagkalay sa ti pagsaritaan ta. Panunutam langan, nga amin a desisyon ko. Kat para matlangin ti pagsayaatan ti relasyon ta. Apay akas na tilangam anagawid, Puldo. Nasabat ko ni Sami itay, Kat, di na kinasarita. amang ano di nakalaang nakita. Nakita naak, inggagara na laing dayjay. Ay, mano atawanan nakasjay na. Ay, kastoy gayam tirik na, no saan nakaapagan ano ti anak mo. Marik na itan, ti bunga dagiti dakas nga inaramid ta ide, lakay. Nadagsain ti barukong ko. Adayo tirik na ti anak takadata. Kay kayat napaikit din ni apong na, ngem data adadakkel na. Anyang arod ngay lakay, naglablabos tamot ngamin. Panagkunak at masapul nga ay aywen ta ti anak ta. Aramiden ta ti amin, tapno makabawi ta kenkwana. Anya tumay mo ibaga, Lucia. Agpatulong ako mananang. Agpatulong. Wen, tulungan na kami kuma, tapno makasarita mi manan ni Sami. Tapno agsubli ti sigod a respeto ken panagtalek na kada kami adadakkel na. Ikidawan niyo, iti pamakawan dagiti nagkamalyan niyo. Kasanungay, nanang. Makisarita kayo anaimbagkan kwa na. Diyo sardengan. Ipaneknek yaw anagbabawayan nyo amin abasul yaw. Ay wun yo ate anak yaw. Inaramid kunday tananang. Amom anak ko. Saan analaka ang maagasan ti sugat nga imparik na yo iti anak yo. Ininot dayta. Ti aramiden yaw. Ipaneknek yo apod no ti panagbalbaliw yaw. Bareng maayaw ni Samay. Dahito lang pa iturnong ta. Panagkunak, kurang pa dito eh. Masapula na yun ang tapay. Ay katun makauray mo't day takalay sata. Agtrabaho tayo ti innam pa abulan, tapno makompleto ta. O sige, no kastati ko nam. Agyaman ak na maawat anak Doris. Sa anak ba't nga minabak na?
Oray saan ka abak nang. No nagagat ka, ay katmayat latta. Sa bagay, adda punto miti dayta. Ha? Oh, apay. Danalang kang tatang ti sumungan. Aglaman ka. Amang ano makita da ka dito pag-abangan mi. Kat insultun da ka. Saan? Saan ang aglamang? Di ka madanagan. Kas itiin kari ka ni apong mo, ilaban ko ti ayan ayat ta. Amo may adakkel tinagbasulan may kan ka, anak. Kat sapay lakumata mapakawan na kami. Naglablabas kami. Dopay kasta, ikan na kami kumaitigundaway amang panagnak, apod no ti panagbalbaliw may. Hapayakas ta ti bagbagayo. Gaputa kayat may nga agsubli ti sigod a respeto, ken panagtalek mo kada kami adadakkel mo. Di yun may sublit na palabas. Amo miday ta anak ko. Saan bin ama isubli pa'y dagiti pasamak? Ngam nagadalan min dagijay. Mapakawan nga tani sami dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan, respeto, ken panagtalag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan, respeto, ken panagtalag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Amo mi adakkel tinagbasulan mi ken ka. Ket sapay lakumata mapakawan na kami sami. Naglablabos kami. Lupay kasta, ikan na kami kumaitigundaway amang panagnak, apod no ti panagbalbaliw me. Hapayakas ta ti bagbagayo. Gaputa kayat may nga agsubli ti sigod a respeto, ken panagtalek mo kada kami adadakkel mo. Di yun may sublit na palabas. Amo miday ta anak ko. Saan min ama isubli pa'y dagiti pasamak? Ngam nagadalan mi amin ng dagitay. No mapakawan na kami, ikarimi, saanin ama ulit ti kasjay. No asino ti babae apilyam, saan min akontraan? O sige. Ikan kayo ti gundaway amang panagnak iti panagbalbaliw yo. Kat sapay ko matapod no dagit ang ibagbagayo. Wen sami anak ko. Aramiden mi kanitatang mo no anyaman ti imbalikas mi ita. Kat agsubli ko mati respeto kan panagtalak mo kada kami, adadakkel mo. Si kagayam tinubya ti anak mi, basang. Siya nga rod nana, ibakpakaw na kada kayo kanitata. Saan abak nang, saan abak nang ti pamilyak. Okay lang kada kami, tinapatagkat nagagit ka. Aywan No kinagagat ti pagsasaritaan, nagagat tata. Nasaya at no kasta. Itapanawain ket maday ti agsadot-sadot. No nagagat kayo kan ni Same, sigurado asaan nga agbisin ti pamilya abuklen nyo. Kinapod no na napagsaritaan min ti panagkalay sami, nana. Kaano nga'y? Agtrabaho kami pa itiin ng abulan, tapno makumpleto mi ti kasapulat mi. No adda kasapulan nyo, ibagayulaan kada kami. Ang mga no adda maitulong mi. Wanana, agyaman naklaunay kada kayo. Amom lakay, dalagan man tiriknak iti dayja Doris. Ang saan kanumot abak nang? Okay laeng, nagagat kanumot. Makaurnong dan tulat taa.
Sa bagay, at damot trabaho da ngagpadpada. Ti kasayaatan nga aramiden ta ita. Suportaran ta ti relasyon da. Wenen ta isumating karita iti anak ta. Kan maysa. Ay, mapmapanan ti tawen. Wen nga raw, sayang di manu atawan na nasayang. Nasayang gapo metlaan kadata. Gapo iti dakes nga aramid ken kapanunutan ta. Sa dino tinagapon niyo, tatang. Itay pangururayan kayo. Iti ayan ni Manong Mao. Apay ichay? Napan mi kinasarita Kit naranaan mi tinubya na ijay. Kat? Nakiamam mo kami Nasaya at may tipan nakilangin na kada kami. No kasta. Okay laangan kada kayo no asino ti ayatan ni Manong? Wayne, napagsaritaan min kininanang mo ti may papaniti dayta. Okay. Plano da ka nung aruden ti agkalaysa. Kaano ngay? Aguray tayo pa iti mabulan. Imanugot kayo ngagkalaysada, tatang? Una no asino ti ayayatan ni Manong Mao, di min kontraain. Narigatain, ang mga no da kami pa iti makadadael iti biyag na. Nakasarita mo't gaya man dagiti dadakkel ni Sami, kasinsin Doris. Wan kasinsin. Nagsasarita kamin. Ang mga no ininsulto da kamat. Saan mat? Mayati pa nakisarita da. Nasayahat mo't nga ron no kasta kasinsin. Di matuloy nga ron ti kalay sayo iti gayam ko. Wan No kasta. Rugyak mo't tan ti agurnong kasinsin. Ang mga no addan tumot maamamok akabagyan ni Sami inton kalay sayo. Wan Tapno sumarunukan tumat nga agkalaysa. Kumusta, apok? Kinasarita da kakade dagiti dadakkel mo. Wala pong. Anya ti imbagada ngay. Nasaya at ti panakisarita da ka ni Doris. Kan awan nang ko pa ng insulto. Naamuan dati may papaniti plano may ngagkalaysa. Ngam di damat kinontra. Ay, may salang ti kayat asawan day ta. Nakaamiris mutan dagiti dadakkel mo. Sapay lang kumaa, apong. Ay, sigurado day ta. Nakariknada mutlaeng idi madayo ka kadakwada. Imay nga rod ni nanang mo dito'y ide. Kat nakuna na tulungak kanu ida. Tapno agsubli ti respeto. Kan panagtalak mo kadakwada adadakkel na. No nasaya at ipakita da kanyak nga anak na. Masiguradok nga agsubli mananday ta respeto kan panagtalak, apong. Agyaman aklaunay, apok. Paritan niya. Gapo, tauray nagbalin adakas dagiti dadakkel mo. Kat inikamlat ta ida, iti may sapay agundaway. Agkalay sa kanumot na Doris kan Sami, nanang. Awan, naibagan ni Sami ti kasta aplano da. Ano kasta, amoyo mo't gayaman. Ay katuan na. Kitaan yaw. Ang mga no adakit di manan maday aplano yaw. Ni nanang mo't. Ang mga no inton madamdama. At damanan insultuan yaw. Saanan ang maulit ti kasjay, nanang? Siguraduan nyo lang, Ar-aramiden min ti amin nakabailan me. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan me kas pamilya. Nasaya at nga ron no kasta ti kapanunutan nyo, Lucia. Kas parientes, rumbang laeng nga isuro yo dagiti anak yo iti pagsayaatan da. Angam di kay kumaaglablabas. Adda kumalimitasyon ama ko na. Iti kasta, awan pagsakitan tinakam da.
Kamo dyanan na. Natuloy mo't lang ti kalay sa nga arapata, Doris, bakit? Wan nga raw lakay. Kita ang lagi tidadakkel mo. Maya ti isap da. Wan nga rod. Kalpasan ti mano atawan. Italang manen anak itak ti kasta nga isem da. Kay, napakawan mo kadiidan. Wan. Ininot mo't din alumaglag antirik na kanakwada. Saan na kasidi? Nasaya at madngarod mo kasta. Yaman ak, Doris. Para iti, Tanatuloy mo't din ti arapap kong agpamilya. Hindi pa ya planok na ito eh. Ngam, italang anapasamak. Congratulations, agyaman kami. Thank you, ading. Regalo para kada kayo. Ne, anyang iti linaon na dyan paper bag. Lukatan niyo sige, mapanak bit iti ayanda na ng kantatang. Ay, si kamat gayam ti lumabas, Lucia, anak ko. Sa dino ti papanam. Iti ayanda Doris kan sami, nanang. Ay, anyat aramidam ijay. Anya kumapay ngay, mapan kumot ida sa rungkaran Ay, won, mayat dayta. Ano saan ka mo tabise? Bisita, ida. Wen nanang, mangtedak mo't laang iti suman kadakwada. Ay, wen gayam, adto'y mo't ti suman para kada kayo. Ay, agyaman anak ko. Adamanan ikapay. Ay, wen mayat maikapiday tananang. Mala, agpatuloy ak nga rudan. Umayak tumanang dito, inton maminsan. Nay, nagawid ka mo tadagos, Lucia, bakit? Kunak man no napan ka ija ayanda samay. Kumaala kay. Ngam, Ngamawan mo tao, ija balayda. Nakakandado mat. ang mga nuadada iti trabaho da Sabado ita. Ang mga nuada na pataga pagnada. Ngata. Siguro i-message mo lang ang timanugang ta. Saludsudem no niya nga oras ti panagawid da. Tapno di ka mabanaw nga agkarasubli ijay. Nanang? Tatang? Nay, nagawid kay mo't gaya man sa amay. Idagas mi lang ti karne para kada kayo. Ha, karne. Sidaan nyo Ay, agyaman ak unay anak ko. Napanak iti ayan yung awan kayo mat. Iso nga imbitin ko lataan tay supot naglaon iti suman iti ayan tigityo. Nagpa-check up kami ngamin, nanang. Nagpa-check up. Impa-check up ko ni Doris. Kat agdadagsin karon ti manugang yo. Ha? Ay nagsaya atan ngay no kasta. Iti saan nga agbayag? Makitak taon ti apo ko. Wala nang. Iti saan nga agbayag. Addan tumutan bantayan nyo. Umayak man, Doris, anak ko. Awan ni Sami, nanang. Ada trabaho na. Okay laeng, tadda ka mo't anadanunak dito'y balayo. Agtugaw kayo nga rod, nanang. Ay, agyamanak, anak ko. Anya nga'y di ta nakasupot nga awit yo. Nateng ken prutas. Tapno ada na sustansya ka nem. Agyaman akmanan, nanang. Di mo liwayan ti mangan iti nasusustansya. Tapno nasalun at tutipas nga imo. Uwan, nanang. Ar-aramidag amin abilin nyo. Kaano manen nga iti check up mo? Indon umay ambulan pa'y, nanang. Ay, kasta ay ala sige, ibagam to nga road. Ta sumuro takmet no nawaya Agtugaw kayo doon, kasinsin. Pinalaway umot gaya man ti kusina yo kasinsin. Wan, kasta ti kayat ni Sami. Mayatan ti balayo wan gayam. Kumusta mo ti trato dagiti dadakkel na kan ka? Amangan mat, no insultuan da ka. Saan? No daduma, mangyagpay ni nanang itinatengkan prutas. Nasayaat no kasta. Padasan dati manginsultukan ka. Tasyak ti makalaban da. Amo ko no asino ti karuprupa di apo ko talakay.
Kat no naglawagan ni Sami ti karuprupan Ay, saan ba't Ni Mia, akabsat ni Sami, ti karuprupa na. Kat no agkaruprupa damot talaga. Wen ngab kita am di agong na. Kasla agong ni Antina. Agong ni Sami dayta. Ni Mia, kunak lang arudon. Ni Sami nga rod ti karuprupan Sapay papilit na. Ni Mia nga rod. Ni akalakit din ay apuldaw. Anya man ang pagdidibatan nyo, nanang, tatang. Ninanang mo man Ipilit na kit din Mia kabsat mo ti karuprupa ti apu ko may. Naglawag mo tasi ka. Numingmingam anaimbag. Ni Mia, ti karuprupa na, lakay. Ay na. Kayo, kid, di man. Agkaruprupa kami mat ka ni Mia. Saan na naman sapol a pagdibatyan nyo no sino ti karuprupa ti apu ko yo. Karuprupa tayo amin, takapamilya tayo. Di ka kadisuburot, lakay. Sa dino ti papanamaya. Mapanak iti ayan dadores. Apay ijay. Ay, sarong kara ka, di apo ko ta. Kaano lang idinapan ka ijay. Awan mo't laang ter aramidat diti balay. No, agbaliw ti panunot mo. Sumarunukan tulatan ijay. Sige, umuna ako. Sakpay laang ti makamo iti apo ko, Dores. Sigurado kayo, nanang? Wen tapno makadigos kan makainanaka mo. Agyaman naklaunay, may kayo, nanang. Haawan anyaman na. Kailiw kumutla ang ti apo ko, iso nga imayak. Ada Diyos kan sandwich iti ref, nanang. Agmerinda kayo pa'y. Sa anak pa'y amabisin. Alamod to'y ni baby, tapno maaramid mo dagiti rumbang aramidam. Agmerienda akto laangan, inton madamdama. Anyat aramidam dito, si kapul daw. Dakis ayat ti umay ditaw. Kaya't ko nga rod makita ti apu ko ta. Saan mo't kit di Ni Doris ngay. Agdigdigos. Ni Sami ngay. Adda na panan na. Ang mga no paawid mo't anday jay. Muto'y mamat ti apu kaw. Na, kit-kita anaimas ti turong na. Uray Saklutom to inton madamdama. Ang mga no agsangit no maisturbo ti panaturog na. Ada akong bakit. Ne, ada kayo magkayam nanang, tatang. Ay. Kaya't may amakita ti apo ko, may iso nga imbay kami. Ni Doris ngay. Madama nga agdigdigos. Ala, agyaman lang taimbay kayo. Dito'y kayo na mangal daw. Agluto ak itisidaan tayo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, pauluhan. Respeto, ken panagtala. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagtarabay.